Hallelujah.
hanyuma nitumara tu aha ngaho warugeze Jean no ndayishimiye Jean de Dieu mu Marco haleluya Shout haleluya nitumara tu shout haleluya pamoja ahimidiwe Bwana maje zamuri ganza tumze Mana himbazwe tuneserwe mucyoma abantu bacyoma haleluya Bwana sifiwe atukuzwe atukuzwe ahimidiwe haleluya irindi rimwe n'abantu tucuzana amen Bwana sifiwe sana haleluya turashaka twakire Reverend Marisha ikintu cyose yazanye azaze yakunkumuye cyose adusubire gutya zoje gutangira ibintu siko bimeze natwe twiteguye kugira tupo tayari ngo asama cyane ngo ndahazi ki akanwa fungua kinywa sana nami nitakulisha mpaka ushinde so mwari ucurangeneza kwa shout haleluya alafu upige vizuri amen Bless man Swahili haleluya atukuzwe ahimidiwe apewe sifa amen nanje ndi pastor naye atashout atsurangerera asomukuma abari bananiwe mugiye kwica abari bananiwe nimuhumure mugiye guca we himbazwe Yesu
barikiwe se. Haleluya. Ibindi sikakari kagusakana turangiza. Amen. Haleluya. Atukuzwe. Asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usifiwe Yesu. Yesu Kristo. Umukozi mzuri Kabisa we. Usifiwe. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Sabani bande Inshuti zacu mu izina rya Yesu. bavuye hehe? bavuye iwabo mu bihugu bya kure. Tubagire gute? Tubiyegereze mu izina rya Yesu. Urakaze urakaze Bashitsi bayire. Urakaze urakaze bashitsi bayire. Haleluya. Haleluya. Sabani bande Inshuti zacu mu izina rya Yesu. besabani bande Izi ni inshuti zacu mu izina rya Yesu. bavuye hehe? Bavuye iwabo mu bihugu bya kure. Amina besabani bande Inshuti zacu mu izina rya Yesu. Amina bavuye hehe? Bavuye iwabo icyo tubasaye ijambo ry'Imana batugemuriye. Bazitingwe icyo tubasaye Ijambo ry'Imana batugemuriye. asawe tubagire gute Tubiyegereze mu izina rya Yesu. basaba tubagire gute Tubiyegereze mu izina rya Yesu. basa tubagire gute Tubiyegereze mu izina rya Yesu. Amina murakaze murakaze Bashitsi bayire. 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 Murakaze murakaze bashitsi bayire.
imbaraga z'igitaramo. Yawe tagara yawe tagara imbaraga z'Imana yawe tagara Mkae chini. Kaeni chini. Gitaramo kiratubutse neza. Hamidu abana majeshi. Baraka z'Imana. Wazimana cyubahiro. Tumpe Mungu sifa. Hallelujah! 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 Yeah! Amen. Yeah! Hallelujah. Baraka z'igitaramo. Nguvu za Neza nukushaka mkutano. tutibuka neza. Mmesikia mmeshuka. Amen. Baraka z'igitaramo. Hallelujah! Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah. Yeah! Amen. Mreka tuwakiri ijambo ry'Imana. Wacha tukaribishe neno la Mungu. Karibu. Namwe muzi gushokoza. Hallelujah! Hallelujah! Yeah! Baraka z'Imana. Hallelujah! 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 Amen. Amen. Nasubira wisebuke. Shusha kidogo. Subira witse hajya warugeze. Kurya warumeze. Ijuru sizabona Ndiwe. Anicho nzahabura Ijuru ry'amahoro. Ijuru sizabona Abanzi bajugunyiwe. Anicho nzahabura. Ijuru ry'amahoro. Ijuru sizabona. Abanzi bajugunyiwe. Anicho
bakiruriho bahagarare. Msimame tafadhali. Kalameri Devi. Nitukisaka Tukimaliza hii baraheza Pastor Kefa microphone asenge. Tampa mchungaji Kefa aweze kuomba. Hanyuma tukomeze. Alafu ndiyo tuendelee. Amen. Muraririmbye mukanya. Memba hapo baadaye. Tekereza iki gitero c'indirimbo ya 90 mugakiza. Nikafikiria nyimbo ya 90 katika wokovu. Ndeba umunezero uzaba. Amen. Nikaiona furaha itakayokuwa mbinguni. Hata kiri ibibazo byino mwisi. Isipokuwa na matatizo ya huko duniani. Yavuze ngo mwijuru sinzabona abanzi bantu. Ameona mbinguni sitawaona wadui wangu tena. Kandi ngo ntani kintu muzabura mwijuru ry'amahoro. Na hakuna kile nitakachokikosa mbinguni ya amani. Ndavuga ngo nzashima Imana. Amen. Kasema nitamshukuru Mungu. Vuza impundu. Nikisema nikipiga Nzarambura amaboko. na nitanyosha mikono yangu. Mwami Yesu we. Hallelujah Yesu. Muhe microphone asenge. Mpe mic aombe.